Can you introduce yourself, please? Oke, nama saya Roland lah. Kalau nama panjang kata Piramli itu Roland Ayu. Saya bangsa Kelabit. Saya punya istri orang Berawan daripada kampung Longteru lah. Okay. Jadi orang saya sudah berada di tempat ini lebih kurang dalam tahun 80 macam tu lah. Lama juga. Boleh kata lama lah itu kalau tahun 80. Ya, macam bisnes lah ini ya. Saya tidak mau cakap dia bisnes lah pasal itulah kalau tempat ini kita tidak commercialize lah. Saya tidak kira dia macam untuk untuk bisnes apa semua. Tetapi kalau ada orang yang datang itu bersyukurlah. Macam it's a bonus. Cuma yang dulu intention awal dulu kena rumah ini dibangunkan, tempat ini dibangunkan oleh saya punya late father-in-law, mantan ketua kampung Meran Surang. And then this was built lebih kurang dalam tahun 86 ke 88 lah. Itu pun rumah ini dulu pun dia buat bukan untuk pelancongan, dia buat untuk keluarga dia lah. Jadi macam semua anak-anak dia ada 6 orang. Itu di atas tu kamu akan tengok ada 6 bilik. So kalau masa cuti itu kami akan balik ke sini dan satu orang satu bilik lah itu. Jadi itu sebab dia kita tengok sekarang ini kita tidak dia tidak macam ada penambahan lah. So kita mau keep dia punya originality itu. Jadi selepas mak mertua saya meninggal dulu lebih kurang in 2002. So penyambungan itu oleh sebenarnya my father-in-law still continue lah, sehingga dia sendiri pun jatuh sakit dan tempat ini ditinggal lebih kurang dalam 10 tahun macam itulah. So saya pun kesian tengok tidak ada yang dapat menyambungkan kerja-kerja dia. So dia datang, dia beritahu kami dua, beritahu dapat ke tidak kami dua sambung ke kerja dia. Jadi personally saya bilang yalah betul juga, kesian juga kamu sudah letih lelah buat tempat ini. Kami dua boleh tolong lah kamu jaga. So we started back in 2017, about 1 year lah kita buat pembersihan. So in 2018 we have our first guest daripada Unimaska. They were here 5 hari. So lepas tu we handed it over back to him, and then malang dia memang tidak ada orang untuk kerja itu yang dapat menguruskan lah. So itu yang kita come back in 2019 and we have a full blown renovation. By the time saya sudah retired already lah. So ini macam tempat perteduhan selepas tempat berteduh lah selepas retirement tu. So most of the time kami dua akan berada di sini. So kalau orang mau datang pun they will macam true friends lah. Kalau kawan kata ada tempat di Lugan Bunut, Mutiara Bunut Homestay. So dari sana lah orang datang sini lah. Oke, Encik Roland, setakat ini ada ramai orang datang kah pergi tempat ini? Oh, sejak kita mula beroperasi lah tahun 2019 sebelum PKP itu, kita ramai juga. Mungkin kalau sampai hari ini masuk di punya grup ini mungkin ada dalam lebih 300 orang lah sudah ada sampai sini, termasuk dengan
Menteri Pelancongan Datuk Seri Abdul Karim Hamzah dengan rombongan dia, dan juga YB Dennis pun pernah sampai, dan yang paling terakhir ini Datuk Henry Jinap, Timbalan Menteri Pengangkutan Laut dan Sungai lah, pernah juga singgah di sini lah. Jadi itu antara VIPs yang pernah singgah di sini sejak kita beroperasi tahun 2019. Yang kita lama tidak menerima kunjungan pelawat masa MCO lah, masa PKP tu, lebih kurang dalam 2 tahun tu. Tapi selepas diorang buka masa PKPP tu, boleh katakan lebih kurang mau setiap minggu lah memang ada orang, kena diorang lama sudah berkurung, jadi diorang keluar. So itu satu petanda baik sebenarnya lah. Cuma kami dua tempat ini kita buat untuk kita rehat sebenarnya. Jadi kalau ada orang datang tu kira bonus lah. Kalau ada pengunjung datang sini, apa aktiviti yang kamu sedia untuk dia orang? Oh, pengunjung Iya. Kalau ikut produk kita yang currently yang ada lah, memang produk utama itu is the view lah. View Tasik ini sudah satu keindahan semula jadi. Jadi kalau daripada segi packages kita yang ada, kita ada leg tour kita panggil lah. Jadi itu merangkumi mengelilingi Tasik ini. Itu satu, dengan memancing. Karena yang suka memancing di sungai, kalau di Tasik ini pun boleh, di JT ini pun boleh memancing lah. Tapi kalau di sungai itu ada bayaran sedikit lah. Karena itu kira macam expenses kita untuk minyak, untuk untuk Gaji pemandu. gaji orang pembantu. Jadi selain daripada itu ada juga yang suka melihat burung, macam kita panggil bird watching lah. So itu ramai juga lah daripada Miri, Kuching datang sini yang memang meminat untuk ini. Dia ada satu grup dipanggil MNS tu, Malaysian Nature Society. Dia orang pun selalu ke sini lah, bird watching tu. And then kadang-kadang ada orang dia mau river cruising pakai boat itu. So kita ada dalam packages tu pun kita ada inilah, ada buat macam dari sini bunut teru tinjar. Tu kena kita punya perahu ini, dia license by Jabatan Lautian dan permit diberi oleh Lembaga Sungai-Sungai Sarawak. Jadi bot ini pun dia berinsuran lah. So kita punya operasi ini sampai ke Sungai Tinjar saja. Di dalam Tasik dengan anak-anak sungai sama Sungai Tinjar. Oh, ada had dia, ada Ada had, had, ada area yang tidak dapat kita pergi lah. Saya masuk Baram tidak dapat lah. Dia sampai Sungai Tinjar. Oke. Itu kalau di tempat ini ada juga itu selambau, dia panggil itu traditional way of fishing lah. Itu memang turun-temurun daripada nenek moyang kaum Berawan ini. So dia punya jelatung tu ataupun lanting ataupun peratik, dia orang ini cakap di Sungai Bunut. Kalau masa air dalam Tasik ini start menurun, dia sudah mau kering, dia akan pindah ke Sungai Bunut tu untuk selambau. Dia macam netting, you put down in the water, dalam 15-20 minit kamu angkat, ada ikan trap. Pasal ikan tu akan turun ke sungai lah masa dia mau kering. Itu berubah sekali. So dia akan kering habis tu. So dia akan kering. Kalau masa di kering tu, boleh jalan kaki daripada National Park HQ. Ambil masa lebih kurang 1 jam lah dari sana jalan kaki. Kalau masa dia betul-betul kering, after about 1 month dia sudah dry up tu, boleh pakai motosikal pergi ke Dari HQ sana tadi. HQ sana pergi ke sini. Boleh kau pakai motosikal? Ada gambar sana. Oh, oke. So itu inilah keunikan Tasik ini. Mungkin ada, kalau di Asia Tenggara
ada juga yang besar daripada ini macam di sebelah Indonesia, tapi dia tidak kering. Jadi keunikan tasik ini satu ini saja yang dia boleh kering sampai macam kamu tengok padang belantara lah, macam itu lah lebih kurang. So nanti kalau dia start naik lagi, karena dia dependent dengan air besar, Tija, Meram dengan Teru, dia akan masuk balik kalau air besar lah. So ikan yang memang boleh dikatakan dia punya signature fish dekat sini, boleh katakan biawan lah. So biawan ini sepanjang masa kamu boleh dapat lah di dalam tasik ini kalau ikan biawan ini. Jadi ikan biawan ini pun dia boleh, kamu boleh buat apa-apa, macam-macam cara kamu boleh buat dia lah. Boleh masak sup, panggang, salai, Kasam. keropok, apa lagi Kasam. kasam. Ini kelebihan ini ikan biawan lah. Ikan masin. Sedap. So saya tidak tahu ada ke tidak betul-betul promosi besar-besaran tentang keunikan ikan biawan ini juga. Itu satu keunikan juga itu. Mungkin di tempat lain ada berpilih dia orang buat macam ikan untuk keropok, untuk kasam, mungkin berpilih. Tapi sini satu ikan saja you boleh buat macam-macam itu makanan daripada ikan itu. So, okay. Sebenarnya kalau kita sebut homestay ni, dia yang dinamakan homestay ni dia di bawah Kementerian Pelancongan, which is Motek lah, Ministry of Tourism, Arts and Culture. Ini untuk Malaysia punya. Tapi nama ini dulu kalau ikut nama ini originally dia Mutiara Bunut saja, tiada homestay dia. So kita pun terfikir untuk dapatkan registerkan dengan Motek untuk dapatkan lesen homestay lah. So masa itu after kita berusaha untuk cari dengan Motek, dengan STB, Sarawak Tourism Board, nampak gayanya dia punya kriteria tu lebih ketat lah untuk nak jadi dapatkan homestay. So dia mesti ada 10 orang dalam satu kluster, di mana 10 orang ini kena apply satu kali. Masa itu saya tidak dapat 10 orang. Di sini saya 1 orang saja. Okay. So tahun lepas Motek sudah review dia punya kriteria tu. Jadi dia ambil 5 orang dalam satu kluster. 5 orang. Itu pun tidak dapat juga. Saya cari-cari orang sini untuk penuhkan 5 orang. Tidak dapat. So sebelum kita operate ini dulu, kita register lah satu company, yaitu Mutiara Sinar Enterprise. So Mutiara Sinar Enterprise ini yang manage kita punya homestay ni. Begitulah kita operate. Bukan kata kita ini illegal operation lah. Jadi kita operate melalui Mutiara Sinar Enterprise. Jadi itu dia punya yang kita itu sekarang lah, company yang ditubuhkan untuk mengurus Mutiara Bunut Homestay. Memandangkan ini agak jauh lah dari bandar. Macam mana kamu dapat tenaga listrik, sumber air, macam tu? Macam mana kamu dapat? Elektrik kah? Ya. Yalah, dalam era teknologi moden sekarang ini macam-macam kita boleh tu. Kalau dulu orang pakai generator saja, kalau off grid dia panggil lah. So kita telah membina lah satu solar system. Jadi satu tenaga solar. Jadi di sini kita ada 2 lah. Kita pakai tenaga solar yang berjalan lebih kurang 3.5 kilowatt lah yang ada sekarang. Jadi kalau cuaca tidak berapa menentu, tidak fully charge apa semua, kita akan tukar ke generator. So kita ada backup generator di sini juga. Untuk air kita bergantung kepada air hujan lah, tedahan air hujan masuk ke dalam tangki, storage tank. Jadi ini satu masalah yang besar bagi kami sinilah di Mutiara Bunut Homestay ini.
kadang-kadang ramai orang yang mau datang, tapi kalau masa tidak ada hujan tuh, jadi air tidak lah. Nak suruh dia mandi dalam tasik pun tidak dapat. It's forbidden for you to shower ataupun swim in dalam tasik. Sini banyak buaya tuh. Jadi Bahaya. jadi itu kalau kira dari segi safety lah memang. Oke, satu soalan lagi ya. Kalau ada pelawat datang sini, macam mana konsep kamu deal dengan dia orang? Oh, konsep Oke. Nama dia home and stay lah. Jadi kalau home and stay itu kamu campur sekali dia jadi homestay kan. Jadi kalau pelawat datang tu you buatlah macam rumah kau sendiri. Kalau di rumah sendiri kita masak sendiri. Itu dari segi masak lah. So normally kita tidak akan provide meal. So itu di dalam packages kita pun kita bagi tahu kita tidak akan provide meal lah. Cuma pelawat yang mau datang tu they bring their own rations lah. Tapi dapur tu kita sedia dapur dengan all the kitchenette, macam dia punya pinggan mangkuk, tempat masak apa semua, gas untuk masak itu kita sediakan lah. Kalau yang mau barbecue tu kita pun ada juga rumah sap kita panggil tu. So kita ada barbecue pit itu untuk dorang buat barbecue. So kalau macam yang saudara-saudara kita yang beragama Islam tu jangan takutlah, banyak sudah yang ramai datang sini sudah. Di atas kalau kita tengok rumah yang tempat penginapan tu kita ada dapur khas untuk saudara-saudara kita yang beragama Islam lah. So kita tidak campurkan. Di bawah sini ini yang common punya lah. Cuma macam banyak soalan yang kita tanya, diorang selalu tanya juga pasal kita punya bath and toilet kan. Ada yang mau attach, minta maaf lah kita tidak ada yang attach bathroom toilet dalam bilik. Macam saya bagi tahu awal-awal tadi itu konsep rumah ini memang dibuat my late father-in-law untuk keluarga. Jadi kita ada common toilet sajalah, kita ada common bath and toilet. Jadi bilik tu hanya untuk kita kongsi. Kita tidur lah. So area macam tempat-tempat lain ini kita ada berusaha buatlah macam ada satu platform yang kita buat baru tu. So mana kalau lepas aktiviti malam diorang selalu sini karaoke lah, lepas dia barbecue tu adalah dia orang karaoke tu yang minat berkaraoke. Kena kalau bagi kebanyakan yang datang sini tu yang saya tanya-tanya lah feedback yang dia orang bagi tahu di dalam kita punya ni pun dia kata dia orang suka datang untuk chill out. Chill out ini macam kau santai-santai lah daripada aku di bandar, so at least kau akan tengok the natural beauty of the lake, jauh daripada bandar lah. So you are still reachable lah, kalau orang nak telefon masih juga dapat orang telefon juga daripada Miri. So it's just only about 2 hours drive daripada Miri. All the road is tarmac sampai ke Park SQ. Apa langkah-langkah keselamatan yang perlu orang tahu dekat sini? Safety ya. Okay, kalau di sini mengikut penetapan yang daripada Lembaga Sungai-Sungai Sarawak, Jabatan Laut dan Taman Negara sendirilah. Kalau kita orang datang di sini itu yang perlu orang register di Taman Negara, di kaunter Taman Negara, di mana-mana park pun saya rasa memang perlu register lah. Tujuan orang register itu kalau pelancong ini ataupun pelawat ini dia masuk, dia mesti keluar. Jadi kalau dia tidak keluar nanti mungkin memang ada benda yang terjadi lah. Ada masalah. Jadi dia orang punya rescue team tu ada di National Park. Jadi satu antara peraturan yang mandatory lah, yang memang harus dipatuhi. Kalau boating tu mesti gunakan life jacket ataupun jaket keselamatan lah semasa di dalam boat tu. Jadi tujuan itu
kadang-kadang ada orang yang dia datang sini itu dia tengok ini sebagai tasik bukan macam di laut kan. Jadi dia rasa saya ni pandai berenang. Dia tidak macam itulah, kita pandai berenang, kita pandai berenang memang kena gunakan jaket keselamatan. Itu satu daripada peraturan mandatory selagi kita di dalam perahu. Jadi kalau Mutiara ni kita ada 3 perahu, 2 perahu yang muatan 10 orang, 1 perahu lah. Jadi yang satu tu ada 5 orang. Ini memang perlu gunakan ini jaket keselamatan. Jadi kalau orang datang tu nanti sebelum dia keluar itu memang Park ataupun Taman Negara dia akan bagi satu briefing lah. Briefing untuk safety briefing dia panggil lah. Taklimat keselamatan. So itu life jacket disediakan oleh pengusaha kah, macam kamu lah, ataupun bawa sendiri? Memang kita akan sediakan lah. Kita akan sediakan mana-mana bot pengusaha bot yang berada di Logan Bunut ini, memang kita yang akan sediakan life jacket tu. Oke, tak payah bawa lah. Tak payah bawa. Oke, terima kasih banyak-banyak karena pengkongsian kamu dengan saya. Sebab ini kali pertama saya pergi sini, so banyak pengalaman lah. Terima kasih banyak-banyak. Oke, semoga datang lagi. Memang saya akan datang lagi.